Aprang si itong Carbilo Charlie song mati da kolong arat tumpen la si ningjing tung ilit tu malong pini Orwell timung langli ke isi khainok pe pup sing tum poklo apen nili media thing dolam theja je aprang il tum la puso timung a family doana fan same alang li tum fan arnam ke jume hang pilo je la son ke sum monon ti che tong te je fan la pen kar biarat doan same la son ke sum ke tong te fan empu ahir jume hang pilo ka do ga fan same apen alang li Orwell timung fan same sining ang song along jomi phangmi ke parap tun ke phanse kharjong chejir ba tu dong phansi ni tu akiceng si ke anam ke tu mi hapilo asme pet la ke patumi dik 9 October 2025 si la bangso incident sa bang ke tapat ati nijang kar bengong la pulo jela dak la khasi tu Meghalaya pen ke bang khasi tu miscreant busi pupo pada bang tek jini ne tu mensi bang sinang attack lo bala tum phansi so ke tek a jok itum Orwell timung bang ke taso long li phelang karbiang long along li phelang lapen alang li kaching hon pi jok labang so lang atumon labang so mi kaching hon jok si alang li bang ke afranchar mudet ansi labang so karbiang long angpun ke rai si alang li bang panchi pinang ko labang so apthak paning duglo si labang so a case bang ani sita hai sita me ICU bang ke 1951 and inkan pen se ICU bang ke hasu pen si land demarcation bang ke halasut pilo pulotang te halasut ke Meghalaya ta state avelang ada 1951 aning kan Karbiang long apan Mikir Hills nang kipike ala suge TAD Hasud bangke pilo TAD Travel Area Department atu mensi etum long le phelang bangke etum manake thak si Meghalaya sorta la bang chini Mexico me si la so pin Meghalaya ke non het le pudam na melang 1972 ning kan si Meghalaya apan ke ahoya dui ke thak matela pen state ke thak aso da bangke kupilo pulotang te laso dui ahoy pen 1951 ke litum Karbi anglong mate asuke Mikir Hills pusi pu aso nang thak de rapita nona bangke etum halaso nang ke thak adam pen halaso 1951 aso census ateng langdam pulotang te aso census ke etum dak non la tapat long chot kali etum has sai sema ansi etum Karbiang long mate Mikir Hill borders pusi halaso 1951 bangke land demarcation pu aso chordak thangjang tapinia bangke kopi kosona od langno lone etum bangke dak emethang hem hong thu long si etum Karbia fan kan mut bangke ningduk pi adeala so the pen Karbiang long tonmal council pan jakong nang piloke land la pen di forest la pen resources or muke Karbiang long ke chikip tip aja kong dulu tapi ni kopi koson perane la sona ake sungo je tong nang bange ningduk pi khangjang lu asinil tu Karbi khayarat la bangke jongdak lo je la bangsuk kitiata asama government tu matha thai mane je give and take a policy a joinesi la purangta law enforcement tu mata pine ka defense duning adim defense undeda matha mimi ate patumi dik incident son ke manghume me ate ilitum bangke dak BOP do Assam battalions do laso board laso battalions na akem nang pardet si halabang so ahidi ginang ni ji selatum ke pelo megjang clip ma si totally la ke law and order na failures la pen administrative atum ta failures join si ani si eltum bangke etum korte ate etum nok bepo apa awepin apun awepin pen alang dia pran nang ko totally si administrative failures and law and authority tum failures la pen nilu tum batumi kita ada tapat arong supi kita long pen adha resource ke long bangke ningduk meme de ilitum Assam police atum ke Assam along ri Assam amuni tu masina protegi ma poe kali kusiala tum pen reports ke long ateng protang te Assam police atum si Meghalaya matela khasis atum afam ke protect dun bangke ningduk piglo asi we totally condemn that Assam police pulatang de people of the Assam police atum itu manangkai raiji atum si Meghalaya asoraphan khasi atumhan raidun rong lasi Himonto Biswasorma jongsi give and take policy mat happen Karbiang long along leke like 6 sidul along nya happen lakan itum constitution itum tong ge bunai gali Karbi khai tong bunai gali aso constitution ke 1951 aning kan pen itum aphan land lapen forest lapen resources aja kong nang pide tapi lakan itum 6 sidul bina itum kalang tai itum Assam arlo sido tai san itum ke 6 sidul arlo sido pot ke itum ke long lip elang ke itum ke pide ke Karbiarat pide ke lapen kitiata ke bang jilang aja don don dekte Assam सरकार तुम लोग सी पिंगतुंग पिक मेघालय फन गिव एंड टेक पीजी परते इतुम पुदुन थाइबे सोनवेट सा सिक्स शिड्यूल आरलो अलोंग लेके इतिया ते एनजीपी नोले कपरे नॉन सिक्स शिड्यूल एरिया अलोंग ले पीता नि तुम पुदुन थाइबे
sa 6 schedule area along leke nitum kitiata Karbi Anglong aru along leke in 1 inch ta nitum pidekte ati labang so ahong jai la so media pen pachini kang tung ke Karbi Anglong Autonomous Council honorable CM sar pantame nangli kaike ta ningjeber alam the je Meghalaya phan 1 inchi ta longle pithekte polam ke sila nangli lam ke kaike ta kadu kavita chini nangli ke asila chak lo potangte karpita karpi kli potsi ning thedo lapen karbiarat nangli paning thedo la sila bangso problem sa bang tong sikot pen permanent solution ke wanje fansi karbiarat pan chong hong dinglo jong si wan thekeret polo tangte karbi nang thurpo hala so ki thur arni bangke komane bangke aprandam ji komane bangke hospitalized manji has se adai ke karbi arat tum adai kali lake Karbi Anglong Autonomous Council lapen lake Assam sarkar tum se adai busi itum karbi lo charle song mane karbi arat pen ke jong dam dako karlo media hoy pen lada kolonga ahi silang tum nakung ripem nilitum da kolonga arat doman nalitum han chorolo lapen patumi hep border along tapada along itum kaching honna korte orel timung alangli border along kaching honna join alangli afran dam nang lasi nilitum pinila bangso afran dam apa itu ningduk lo lapen kewanging lang tame tunung nilo je Karbi Anglong tim Karbi Anglong CMM tu dame justice man proposi niltum kolonga radat ahin penke tunung nilo